Ekká gorí aró, aró beggúne to decólla ki gorí? Dua gorí, decór deháibolla Allattú ki gorí? Beggúne át tulí loi né? اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ai Allah, ó Allah, tor dorbaror modde Allah aziya 25 Ogostor dinor modde Allah, Allah, tor dorbaror modde Allah aziya añára át tulí roibare. Allah, 25 Ogost, aziya 25 tarik, 8 mac. Allah, 2024 or modde Allah, Allah, añára hodún gura gura fuain, Allah, masum macca fuain, Allah, beggún fonná foredde fuain, kiyé Kuran Córif fore, kiyé de asé mane ki hadis fore, Allah, kiyé de asé mane ki aillam fore, kiyé de asé mane ki siyara fore. En hodún gura gura fuain aziya añára 25 Ogostor dinor modde Allah, tor dorbaror modde át tulí de Allah. Allah, añárar somosto gunáre maf gorí de Allah. اللهم آمين. Allah, añára hodún gura gura mozlum Rohingya, Allah, mozlum gura gura fuain, Allah, tor dorbaror modde át tulí de. Allah, aziya añára 25 Ogostor dinor modde, Allah, añára Arkanottú niyalai di félaiye Bormar sorkare, Allah, British koume, Allah, gair koume, Allah, añárar ma bafore oinor modde mela maijje, gura gura fuain oinor mela maijje, Allah, añárar modorosa, Allah, fura di félaiye, Allah, añárar de asé mane ki morkos fura di félaiye, añárar górbari fura di félaiye, Allah, añárare gura gura fuain oinor modde mela maijje, Allah, aziya añárar din yiánor modde Allah beci Allah zulum goijje, Allah, din yiánor modde añárare beci nizzaton goijje, decóttu niyalai di félaiye Allah. Ó Allah, genocide goijje, Allah, tui saile faribi. Aziya añára hodún gura gura fuainne, Allah, tor dorbaror modde át tulí de. Allah, nizor decólla beci fet furer, Allah, nizor decór modde zai faribálla, Allah, tor dorbaror modde, Allah, añára beggún át tulí de, Allah, añárar duare kobul gorí lo Allah. Allah, nizor decór modde zaibálla, tui húdaye kobul gorí lo Allah. Gura gura fuainne, Allah, nizor Arkan nam fora filar, Allah, sokol, Allah, fuainne kobul gorí lo Allah. Allah, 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 ó Allah, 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 tui saile faribi Allah, ó Allah, tui saile faribi Allah, Allah, tottún Allah, second no Allah, Allah, tui bele bái, añára Rohingya, añára mozlum, añárar dec Arkan, Allah, añárar dec Arkan, Allah, añárar decor mazé Allah zaibolla, tui kúdaiye kobul goijjón Allah. Allahumma amin. Dua gura fuainor dua kobul goijjón Allah. Ó Allah, tor ikká zai ar Allah, gura gura masum bacca fuainde, Atar amala gurede, Allah, tui ze tui Allah. Ó Allah, fuainde ikká zai ar Allah, dua kobul goijjón Allah. Allah, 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 وصلى الله.